Moaiste jonge fan Fryslân. Hoe fielst je nou? Vet cool. Ik ben zo blij dat het weekend is. Lekker hoor. Ken dat? Omroep Fryslân, sis het maar. I'ma do all the things that I wanna do. I ain't got a thing to prove to you. I eat my candy with a fork and beans. Excuse my manners if I make a scene. I ain't gonna wear the clothes that you like. I'm finally dancing with the beat inside. One look in the mirror and I take the pink. I don't give a hoot about what you think. Everyone likes to dance. En die kar moet er even achterwij. Ja, Dan ga ik weer achter en dan ga ik weer achter hangen. ik heb een fietsraad, hè? Oh ja. So they Ja, can dat was even vooraf. Nee. Daarachter wat hangen. Ja, kom maar jongen. Kom maar. Waar zijn wij nou helemaal mee bezig? Hoeveel is die, Hampie? Hè? Hoeveelste nou? Goed, jongen. Heb je nou wat te zeggen voordat je gaat schieten, hè? Ik schiet zo kleuren. Hey, meneer. Oh ja. Opa, veel weer maar heel wat. Hey.